Am Kader vum 30 järege Gebuertsdag vum Foyer Sud vun Esch huet de Conseil National des Femmes an d'Kufa invitéiert. Dëst war eng ganz emotional Feier an den Uelzechtkanal hat op dësem Event méi domadder ze dinn wéi nëmmen driwwer ze berichten. Mee kuckt selwer. Vill Leit haten de Wee an d'Kulturfabrik fonnt, wou den nationale Fraerot den 30. Anniversaire vum Foyer Sud gefeiert huet. An deem Kader huet den Uelzechtkanal e Film realiséiert, deen als Haaptthema häuslech Gewalt hat. Mir hunn d'Madame Presidentin gefrot, wat de Foyer Sud iwwerhaapt ass. E Foyer, dee gegrënnt ginn ass vum Conseil national des femmes an deen och d'Gestioun dovunner indirekt huet, also d'Responsabilitéit huet, loosse mer esou soen. Mat wéi enge Problemer hutt Dir ze kämpfen a wat huet sech an de leschten 30 Joer verännert? Also den Haaptproblem an eiser Aarbecht ass, wéi schonn an der Ried gesot, ass de Wunnengsproblematik. Dat ass herno, wann d'Fraen am Fong prett si fir erauszegoen, an da wa se keng Wunneng, déi déi se kënne bezuelen. D'Loyere sinn immens héich, d'Proprietäre ginn net drun, fir enger Fra mat Kanner, mat engem CDD oder engem RMG eng Wunneng ze verlouen. Dat ass eise wierklech gréisste Problem. Also et si verschidde Saache méi einfach ginn, einfach well et am Ufank keng Legislatur gi war richteg do derfir. Am Ufank war et esou, datt wann Gewalt doheem war, dann huet d'Police d'Fra erausgeholl aus dem, aus der Gewaltsituatioun, well se keng aner Méiglechkeeten haten. Mir hu méi Personal kritt, mir hu méi Méiglechkeet kritt, mir hu Büroe kritt fir Consultatioun ze maachen. Also et ass scho ganz vill um nationalem Plang geschitt an och bei eis am Foyer eben. Zwëschen den eenzele Rieden hunn d'Fraen aus dem Foyer selwer mat verschiddene musikaleschen Acts fir Ofwiesslung gesuergt. Vu Gesang bis Dänz war alles dobäi. Wéi gesäit d'Zukunft fir de Foyer aus a wat muss nach gemaach ginn? Am Allgemenge misst reegelméisseg misst dovunner geschwat ginn. Et gi jo Theaterstécker, wéi Der gehéiert hutt, wéi d'Madame Buergermeeschter gesot huet, et gi Theaterstécker, et gëtt villes, mee et geet net duer, et eng Kéier ze maachen, et muss ëmmer erëm, erëm frësch dovunner geschwat ginn. Also ech mengen, datt mer elo emol virufueren, esou wéi mer de Moment amgaange sinn. Mir hu vill Plazen. Ech hu jo schonn a menger Ried gesot, datt ech géif hoffen, datt mer méi Wunnengen zur Verfügung gestallt kréien. Mir si mer erëm beim Wunnengsproblem, well mir eis Fraen net schnell genuch aus dem Haus erauskréien. An doduerch hu mer net ëmmer schnell genuch Plaze fir Fraen, déi an der Krisesituatioun dra sinn. Dat ass esou en Däiwelskrees, an deem mer do dranner sinn a musse kucke fir deen ze duerchbriechen. Dat ass eise gréisste Projet de Moment. Mir haten och d'Méiglechkeet mam Liz, Educatrice graduée am Foyer ze schwätzen, fir e bësse méi iwwert den Oflaf am Foyer gewuer ze ginn. Also et ass esou, datt déi Fraen, déi heihinner kommen, alleguerten Opfer vun häuslecher Gewalt sinn. Dat heescht, si kommen hei un, mir ginn si sichen, entweder heem oder treffen si iergendwou op enger anonymer Plaz. An dann déi éischt Deeg probéieren si ëmmer hei mol e bësse erofzekommen. Dat heescht, si sinn hei an engem geschützte Rahmen a si erhuele sech fir d'éischt mol vun deem ganze Stress. An da lues a lues probéiere mer mat hinnen e Projet auszeschaffen. Dat heescht, wat sinn hir Ziler hei, wat wëllen si mat eis zesummen erreechen? Sief dat eng Wunneng fannen, eng Aarbecht sichen, un hirem Selbstbewosstsinn ze schaffen. hir Kanner erëmzekréien, wann de wann déi beim Mann sinn, oder eng Pension alimentaire unzefroen. Also am Fong alles, wat ee sech esou ka virstellen, wat d'Liewe vun engem Mënsch oder vun engem Alldag ugeet. Dat muss ee sech virstelle wéi eng grouss WG, eng Wunngemeinschaft, wou se sech d'Buedzëmmer deelen an d'Kichen deelen an jo, dass dat net ëmmer esou einfach fonctionnéiert oder dass se sech ënnerteneen och emol Diskussioune sinn, dat ass mengen ech och ganz normal. Mee an der Reegel leeft den Alldag hei awer ganz, jo, ganz, ganz gutt of. Gläichzäiteg hate mir awer och d'Geleegenheet, mat enger concernéierter Fra ze schwätzen, déi eis e bëssen driwwer gezielt huet, wat fir si de Foyer iwwerhaapt bedeit. C'est ma roue de protection. Les problèmes, ils sont toujours, ils, je le laisse à, euh, derrière la porte. Je rentre ici, je rentre en paix. Wéi sinn d'Relatiounen zwëschen de Fraen hei am Foyer? Je peux dire bonne. Bien sûr, chacune a son caractère, un plus fort que l'autre, il, des fois il, euh, il fait pst, mais bien. Wéi gesitt Dir Är Zukunft? Mon futur, je le regarde hors d'ici bien sûr, avec mes enfants. C'est ça mon but, sortir d'ici, euh, avoir un appartement et, et avoir mes enfants à côté de moi. Also mir hunn e Consultatiounsbüro, wou zwou Assistantes sociales vun eis schaffen. Dat ass, dee Büro ass zu Esch an déi Adress ass och bekannt. Dat heescht, d'Frae ruffe bei eis un an da froe mer um Telefon schonn déi éischt Informatiounen an da kucke mer, ob, ob mer hinnen e Rendez-vous ginn. Dat heescht, oder mir leeden se weider, dat hänkt dann eben ëmmer dovunner of, wat, jo, wéi, wat de Fall ass. De Film, deen den Uelzechtkanal realiséiert huet, hat als Haaptmessage, datt et zu Gewalt géint Fraen an all Sozial wéi an all Altersgrupp komme kann.